mahalagang araw ng ilaw ng tahanan. Kung kaya't kami po'y naghanda ng isang presentasyon para sa inyong lahat, para maipakita ang aming pasasalamat sa inyo, aming mga ina. Para sa inyo po ito. Ima, metung simpleng salita, pero ala yang kasing kaulugan. E mu atawaran ing sakripisyung karelang gagawan. Pero minsan, e tamu paalagan ing karelang gagawan. Kaya minsan, akwa-akwa tamu pang sagut-sagutan. Pero ala man karela ita, e ya susuku, askaluguran na ka. Askaluguran na katamu. Ma, ngeni pung aldo yu, buri ku pung abalu yu na masaya ku, kasi mipanganak ku na ika ing pengari ku. Ma, makanyan kung tawad, nung minsan sasagot ku kekayu. Makanyan ke mu pu talaga, anak ku minsan. E kami biasang tanggap pagkakamali. Sorry pu, Ma. Pag manyad kung pera, lagi mu muna pamagsabi. Pero bandang tali, dinan ku rin naman. Salamat pu, Ima. Ma, atyan mu ku, nung minsan apakasakit na ka lub. Basta magusit ku, pag e mu abibie ing kanakung buri. Dakal pung salamat, Ma. Ing pamagpasensya ku. Ma, manibat yang anak ku, ing pangarap mu kaku, e mu tutunan. Ma, sobra-sobra na. Mumuli ku man pung disoras, lagi yu pung panay ing salas. Panay yu pung pangawani, at e yu ku pu patuturan hanggat e ku mengan. Salamat pu, Ima. Ma, ika ing kekaming alarm clock, kekaming chef, at kekaming teacher. Keka atsu la ngan. Kaya makanyan ngan. Sa wakas, Ma, meyari na ku ring megaral. Ditak na mung tiis, agyang e na ka mag-obra. Agyang e na ka mag-obra. At king bale na kayu makapagpainawa. Panaun na, Ma, para mupul king bining ining malapit nang mamunga. At malapit ku na ring asabi keka na aku naman ing sumaup kekayu. At salamat, Ma. Happy Mother's Day. At e ke pagsawan sabian ing katagang I love you. Ma, kaya pung magsumikap kung mag-aral, lagi sasampa stage at sasabitanan. Kasi pu, ikayu ing kanakung inspirasyun pu, na laging mamie motibasyun kanaku. Ma, karing e gana-ganang sakripisyu mu kanaku, ala ku pung balung iablas keka nung e mag-aral masalese. Ding medalyang akakua ku para la pu keka. Ma, ing salitang salamat e pu sapat. E ku man pu sasabian na kaluguran da ka. Pero pipilitan ku pa rin king kilos ku na e pu maging sakit buntuk keka. Ma, asabi kung aku na ing pinakamaswerteng anak keti aldo. Uling ika ing meging ma ku. Balu ku, anggang makananu ka sakit, gagawan yu ing e gana-ganang agyu yu para kekaming anak yu. Ma, pasensya na pu, minsan madisoras ku pung mumuli. Pero e naman pu king kalawan ing ima. Pane ku pu kasing mumunta sentro, mag-practice kanta at sasamba. Mika direksyun ne pu kasi ngeni ing bie ku, simulang akilala ke ing Ginu. Happy Mother's Day! Maraming salamat po sa FIS ng Sibul Tagumpay ning Bie. O, pinaiyak niyo ang inyong mga nanay, o. Sana hindi lang sa salita,